A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Naqra sunan al-Imam Abi Daud rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhina fid darin amin. Bisnadikum al-muttasil ila musannif rahimahullahu taala. Babun fi nafaqatil mabtutah. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب فأرسل إليها وكيله بشعير فتسخطته فقال والله ما لك علينا من شيء فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال لها ليس لك عليه نفقة وأمرها أن تعتد في بيت أم شريك ثم قال إن تلك امرأة يغشاها أصحابي اعتدي في بيت ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى تضعين ثيابك وإذا حللت فآذنيني قالت فلما حللت ذكرت له أن معاوية ابن أبي سفيان وأبا جحم خطباني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أبو جحم فلا يضع عصاه عن عاتقه وأما معاوية فصلعوك لا مال له فصعلوك لا مال له إنكه أسامة ابن زيد قالت فكرهته ثم قال إنكه أسامة ابن زيد فنكحته فجعل الله تعالى فيه خيرا كثيرا واغتبطت به. وعنه به قال حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا أبان ابن يزيد العطار قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن فاطمة بنت قيس حدثته أن أبا حفص ابن المغيرة طلقها ثلاثة وساق الحديث فيه وأن خالد بن الوليد ونفر من بني مخزوم أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا نبي الله إن أبا حفص ابن المغيرة طلق امرأته ثلاثة وإنه ترك لها نفقة يسيرة فقال لا نفقة لها وساق الحديث وحديث مالك أتم. وعنه به قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو عن يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثتني فاطمة بنت قيس أن أبا عمرو بن حفص المخزومي طلقها ثلاثة وساق الحديث وخبر خالد ابن الوليد قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس لها نفقة ولا مسكن قال فيه وأرسل إليها النبي صلى الله عليه وسلم ألا تسبقيني بنفسك. وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد أن إسماعيل ابن جعفر حدثهم قال حدثنا محمد بن عمرو عن يحيى عن أبي سلمة عن فاطمة بنت قيس قالت كنت عند رجل من بني مخزوم فطلقني البتة ثم ساق نحو حديث مالك قال فيه ولا تفوتيني صح؟ تفوتيني برضه ممكن يعني. ولا تفوتيني بنفسي قال أبو داود وكذلك رواه الشعبي والبهي وعطاء عن عبد الرحمن بن عاصم وأبو بكر بن أبي الجحر كلهم عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثة. وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا سلمة بن كهيل عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس أن زوجها طلقها ثلاثا فلم يجعل لها النبي صلى الله عليه وسلم نفقة ولا سكنا. وعنه به قال حدثنا يزيد بن خالد الرملي قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن فاطمة بنت قيس أنها أخبرته أنها كانت عند أبي حفص ابن المغيرة وأن أبا حفص ابن المغيرة طلقها آخر 3 تطليقات
فزعمت أنها جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفتته في خروجها من بيتها فأمرها أن تنتقل إلى ابن أم مكتوم الأعمى فأبى مروان أن يصدق حديث فاطمة في خروج المطلقة من بيتها. قال عروة وأنكرت عائشة رضي الله عنها على فاطمة بنت قيس. قال أبو داود وكذلك رواه صالح ابن كيسان وابن جريج وشعيب ابن أبي حمزة كلهم عن زهري. قال أبو داود وشعيب ابن أبي حمزة واسم أبي حمزة دينار وهو مولى زياد. وعنه به قال حدثنا مخلد ابن خالد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن زهري عن عبيد الله قال أرسل مروان إلى فاطمة فسألها فأخبرته أنها كانت عند أبي حفص وكان النبي صلى الله عليه وسلم أمر علي ابن أبي طالب رضي الله عنه يعني على بعض اليمن فخرج معه زوجها فبعث إليها بتطليقة كانت بقيت لها وأمر عياش ابن أبي ربيعة والحارث ابن هشام أن ينفق عليها فقال والله ما لها نفقة إلا أن تكون حاملا. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا نفقة لك إلا أن تكوني حاملا. واستأذنته في الانتقال فأذن لها فقالت أين أنتقل يا رسول الله؟ قال عند ابن أم مكتوم وكان أعمى تضع ثيابها عنده ولا يبصرها. فلم تزل هناك حتى مضت عدتها فأنكحها النبي صلى الله عليه وسلم أسامة. فراجع قبيصة إلى مروان فأخبره بذلك فقال مروان لم نسمع هذا الحديث إلا من امرأة minim bisa kasrinun huna bifathah illa minim ra'atin fanakhudhu bil ismati allati wajadna an-nas 'alayha faqalat fatimatu hina balaghaha dhalik baini wa bainakum kitabullah qala Allah ta'ala fatalliquhunna li'iddatihin hatta la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. قالت فأي أمر يحدث بعد الثلاث؟ قال أبو داود وكذلك رواه يونس عن الزهري وأما الزبيدي فروى الحديثين جميعا حديث عبيد الله بمعنى معمر وحديث أبي سلمة بمعنى أقيل. ورواه محمد بن إسحاق عن الزهري أن قبيصة ابن زؤيب حدثه بمعنى دل على خبر عبيد الله بن عبد الله حين قال فرجع قبيصة إلى مروان فأخبره بذلك. باب من أنكر ذلك على فاطمة. وعنه به قال حدثنا الناصر بن علي قال أخبرني أبو أحمد قال حدثنا عمار بن رزيق عن أبي إسحاق قال كنت في المسجد الجامع مع الأسود فقال أتت فاطمة بنت قيس أمراء ابن الخطاب رضي الله عنه فقال ما كنا لندع كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم لقول امرأة لا ندري أحفظت ذلك أم لا. وعنه به قال حدثنا سليمان بن داود قال حدثنا بن وهب قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي زياد عن هشام بن عروة عن أبيه قال لقد عابت ذلك عائشة رضي الله عنها أشد العيب يعني حديث فاطمة بنت قيس وقالت إن فاطمة كانت في مكان وحش فخيف على ناحيتها فلذلك رخص لها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عروة بن الزبير أنه قيل لعائشة رضي الله عنها ألم ترى إلى قول فاطمة ألم تري إلى قول فاطمة قالت أما إنه لا خير لها في ذكر ذلك. وعنه به قال حدثنا هارون بن زيد قال حدثنا أبي عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار في خروج فاطمة قال إنما كان ذلك من سوء الخلق. وعنه به قال حدثنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد وسليمان بن يسار أنه سمعهما يذكران
anna Yahya ibn Sa'id ibn al-As talaqa binta Abdurrahman ibn al-Hakam al-Battah. Fantaqalaha Abdurrahman fa'arsalat Aisyah radhiyallahu anha ila Marwan ibn al-Hakam wa huwa amirul Madinah faqalat lahu ittaqillah wardudil mar'ata ila baitiha. Faqala Marwan fi hadis Sulaiman inna Abdurrahman ghalabani wa qala Marwan fi hadis Qasim awa ma balaghaki sya'nu Fatimah binti Qais. Faqalat Aisyah la yadurruka alla tadhkura haditha Fatimah. Faqala Marwan in kana biki syar fahasbuki ma kana baina hadaini min asyar. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Yunus qala haddatsana Zuhair qala haddatsana Ja'far ibnu Burqan qala haddatsana Maimun ibnu Mihran qala qadimtul Madinata fadufi'tu ila Sa'id ibn Musayyab faqultu Fatimah bintu Qais tuliqat fa kharajat min baitiha. Qala Sa'id tilka imra'atun qanatatin nasa innaha kanat lasinatan fawudi'an ala yaday ibni ummi Maktum al-a'ma. Babun fil mabtutati takhruju bin nahar. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala haddatsana Yahya ibn Sa'id an ibn Jurayj qala akhbarani Abu Zubair an Jabir radhiyallahu anhu qala tuliqat khalati thalathan fa kharajat tajuddu nakhlan laha falaqiyaha rajulun fanahaha fa atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam fadzakarat dzalika lahu faqala laha ukhruji fajuddi nakhlaki la'allaki an tasaddaqi minhu aw taf'ali khaira. Babu naskhi mata'il mutawaffa anha bima furida laha minal mirath. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi qala haddatsani Ali ibn Husain ibn Waqid an abihi an Yazid an-Nahwi an Ikrimata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فنسخ ذلك بآية الميراث بما فرض لهن من الربع والثمن ونسخ أجل الحول بأن جعل أجلها 4 أشهر و10. باب إحداد المتوفى عنها زوجها. Wa anhu bi qala haddatsana Qa'nabi an Malik an Abdullah ibn Abi Bakr an Humayd ibn Nafi' an Zainab binti Abi Salamah annaha akhbaratuhu bi hadhihi al-ahadith al-thalathah. Qalat Zainab dakhaltu ala ummi Habibah hina tuwfiya abuha Abu Sufyan fada'at bi tibin fihi sufratun khalukun aw ghairuhu fadahanat minhu jariyatan thumma massat bi'aridaiha thumma qalat wallahi mali bitib min hajatin ghairu anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa 3 layalin illa ala zawjin 4 ashhurin wa 10. Qalat Zainab wa dakhaltu ala Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha hina tuwfiya akhuha fada'at bi tibin famassat minhu thumma qalat wallahi mali bitibi min hajatin ghaira anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wa huwa 'ala minbar la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda 'ala mayyitin fawqa 3 layalin illa 'ala zawjin 4 ashhurin wa 10. Qalat Zainab wa sami'tu ummi Salamah taqul ja'at imra'atun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna ibnati tuwfiya anha zawjuha wa qad ishtakat an ainaha fa anakhuluha faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la marratain aw thalatha kullu dhalik yaqul la thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama hiya 4 ashhurin wa 10 wa qad kanat ihdakunna fil jahiliyah tarmi bil ba'rati ala ra'sil haul. Qala Humayd faqultu li Zainab wa ma tarmi bil ba'rati ala ra'sil haul. Faqalat Zainab kanat imra'atu idza tuwfiya anha zawjuha dakhalat hifshan wa labisat syarra thiyabiha walam tamassa tiban wala syai'an hatta tamurra biha sanah
ثم تؤتى بدبة حمار أو شاة أو طائر فتفتض به فقلما تفتض بشيء إلا مات ثم تخرج فتعطى بعرة فترمي بها ثم تراجع بعد ما شاءت من طيب أو غيره. قال أبو داود الحبش بيت صغير باب في المتوفى عنها تنتقل. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن سعد بن إسحاق ابن كعب ابن عجرة عن عمته زينب بنت كعب ابن عجرة أن الفريعة بنت مالك ابن سنان وهي أخت أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أخبرتها أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تسأله أن ترجع إلى أهلها في بني خضرة فإن زوجها خرج في طلب عبد له أبقوا حتى إذا كانوا بطرف القدوم لحقهم فقتلوه فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أرجع إلى أهلي فإني لم يتركني في مسكن يملكه ولا نفقة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. قالت فخرجت حتى إذا كنت في الحجرة أو في المسجد دعاني أو أمر بي فدعيت له فقال كيف قلت فرددت عليه القصة التي ذكرت من شأن زوجي فقال امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب أجله. قالت فاعتددت فيه 4 أشهر و10. قالت فلما كان عثمان بن عفان أرسل إلي فسألني عن ذلك فأخبرته فاتبعه وقضى به. باب من رأى التحول. وعنه به قال حدثنا أحمد بن محمد المروزي قال حدثنا موسى ابن مسعود قال حدثنا شبل عن ابن أبي نجيح قال عطاء قال ابن عباس نسخت هذه الآية عدتها عند أهله فتعتد حيث شاءت وهو قول الله تعالى غير إخراج. قال عطاء إن شاءت اعتدت عند أهله وسكنت في وصيتها وإن شاءت خرجت لقول الله تعالى فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعل. قال عطاء ثم جاء الميراث فنسخ السكنى تعتد حيث شاءت. باب فيما تجتنبه المعتدة في عدتها. وعنه به قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا يحيى ابن أبي بكير قال حدثنا إبراهيم ابن طحمان قال حدثني هشام ابن حسان وحدثنا عبد الله ابن جراح الكهستاني عن عبد الله يعني ابن بكر السهمي عن هشام وهذا لفظ ابن جراح عن حفصة عن أم عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحد المرأة فوق 3 إلا على زوج فإنها تحد عليه 4 أشهر و10. لا تلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب ولا تكتحل ولا تمس طيبا إلا أدنى طهرتها إذا طهرت من محيضها بنبذة من قسط أو أظفار. قال يعقوب ما كان عصب إلا مغسولا. وزاد يعقوب ولا تختضب. وعنه به قال حدثنا هارون ابن عبد الله ومالك ابن عبد الواحد المسمعي قال حدثنا يزيد ابن هارون عن هشام عن حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث وليس في تمام حديثهما. قال مسمعي قال يزيد ولا أعلمه إلا قال فيه ولا تختطبوا وزاد فيه هارون ولا تلبسوا ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب. وعنه به قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يحيى ابن أبي بكير قال حدثنا إبراهيم ابن طحمان قال حدثني بديل عن الحسن ابن مسلم عن صفية بنت شيبة عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال المتوفى عنها زوجها لا تلبس
معصفر من الثياب ولا الممشقة ولا الحلية ولا تختطب ولا تختبط ولا تختضب ولا تكتحل. وعنه به قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني مخرمة عن أبيه قال سمعت المغيرة ابن الضحاك أنه يقول أخبرتني أم حكيم بنت أسيد عن أمها أن زوجها توفي وكانت تشتكي عينيها فتكتحل بالجلاء. قال أحمد الصواب بكحل الجلاء. فأرسلت مولاة لها إلى أم سلمة فسألتها عن كحل الجلاء فقالت لا تكتحلي به إلا من أمر لا بد منه يشتد عليك فتكتحلين بالليل وتمسحينه بالنهار. ثم قالت عند ذلك أم سلمة دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفي أبو سلمة وقد جعلت على عيني صبرا فقال ما هذا يا أم سلمة؟ فقلت إنما هو صبر يا رسول الله ليس فيه طيب. قال إنه يشب الوجه فلا تجعليه إلا بالليل وتنزعينه بالنهار ولا تشتمطي بالطيب ولا تمتشطي بالطيب ولا بالحناء فإنه خضاب. قالت قلت بأي شيء أمتشط يا رسول الله؟ قال بالسدر تغلفين به رأسك. باب في عدة الحامل. وعنه به قال حدثنا سليمان بن داود المحري قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أباه كتب إلى عمر بن عبد الله ابن الأرقم الزهري يأمره أن يدخل على سبيعة بنت الحارث الأسلمية فيسألها عن حديثها وعما قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استفتته. فكتب عمر بن عبد الله إلى عبد الله بن عتبة يخبره أن سبيعة أخبرته أنها كانت تحت سعد بن خولة وهو من بني عامر بن لؤي وهو ممن شهد بدرا فتوفي عنها في حجة الوداع وهي حاملة فلم تنشب أن وضعت حملها بعد وفاته فلما تعلت من نفاسها تجملت للخطاب فدخل عليها أبو السنابل ابن بعكة رجل من بني عبد الدار فقال لها ما لي أراك متجملة لعلك ترتجين النكاح إنك والله ما أنت بناكح حتى تمر عليك 4 أشهر و10. قالت سبيعة فلما قال لي ذلك جمعت علي ثيابي حين أمسيت فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك فأفتاني بأني قد حللت حين وضعت حملي وأمرني بالتزويج إن بدا لي. قال ابن شهاب ولا أرى بأسا أن تتزوج حين وضعت وإن كانت في دمها غير أنه لا يقربها زوجها حتى تطهر. وعنه بي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن العلاء قال عثمان قال حدثنا وقال ابن العلاء قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله قال من شاء لعنته لأنزلت سورة النساء القصرى بعد الأربعة الأشهر و10. باب في عدة أم الولد. وعنه به قال حدثنا قتيبة ابن سعيد أن محمد بن جعفر حدثهم وحدثنا ابن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى عن سعيد عن مطر عن رجاء ابن حيوة عن قبيصة ابن ذؤيب عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال لا تلبسوا علينا سنته
Qala Ibnu Mutsanna sunnata nabiyyina Muhammad sunnata nabiyina sallallahu alaihi wasallam iddatul mutawaffa anha arba'atu ashhurin wa ashrun yakni ummul walad. Babul mabtutati la yarji'u ilaiha zawjuha hatta tankiha zawjan ghairah. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Abu Muawiyah 'anil A'mash an Ibrahim 'anil Aswad an Aisyah radhiyallahu anha qalat su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rajulin talaqa imra'atahu ya'ni thalathan fatazawwajat zawjan ghairah fadakhala biha thumma talaqaha qabla an yuwaqi'aha atahillu li zawjiha al-awwal qalat qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la tahillu lil awwali hatta tadhuqa usailatal akhar wa yadhuqa usailataha. Babun fi ta'zimi zina. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Katsir qala akhbarana Sufyan an Mansur an Abi Wa'il an Amr ibn Shurahbil an Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ayyu dhanbi a'zam qala an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka qala faqultu thumma ay qala an taqtula waladaka makhafata an ya'kula ma'aka qala qultu thumma ay qala an tuzaniya halilata jari qala wa anzalallahu ta'ala tasdiqa qawli nabi sallallahu alaihi wasallam walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون الآية. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن إبراهيم عن حجاج عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما أنه يقول جاءت مسيكة لبعض الأنصار فقالت إن سيدي yukrihuni alal bigha fanazala fi zalik wala tukrihu fatayatikum alal bigha. Wa anhu bi qala haddatsana Ubaidullah ibn Mu'adz qala haddatsana Mu'tamir an abihi wa man yukrihunna fa innallaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Qala Sa'id ibn Abi Hasan ghafurun lahunnal mukrahat. Kitabus Shaum. Babu mabda'i fardhis siyam. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Muhammad ibn Shabbuyah qala haddatsani Ali ibn Husain ibn Waqid an abihi an Yazid an-Nahwi an Ikrimata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum فكان الناس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلوا العتمة حرم عليهم الطعام والشراب والنساء وصاموا إلى القابلة فاختان رجل نفسه فجاء مع امرأته وقد صلى العشاء ولم يفطر فأراد الله عز وجل أن يجعل ذلك يسرا لمن بقي ورخصة ومنفعة فقال سبحانه alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum wa kana hadza mimma nafa'allahu bihin nas wa rakhasa lahum wa yassar. Wa anhu bi qala haddatsana Nasr ibn Ali ibn Nasr al-Jahdami qala akhbarana Abu Ahmad qala akhbarana Israil an Ishaq anil Bara radhiyallahu anhu qala kana ar-rajulu idza sama fanama lam ya'kul ila mithliha wa inna Sirmata bin Qais al-Ansari atamra'atahu wa kana sha'imah faqala indaki syai qalat la la'alli adhhab fa atlubu laka syai'an fa dhahabat wa laghabathu 'ainah fa dhahabat wa ghalabathu 'ainuh faja'at faqalat khaybatan lak falam yantasifin nahar hatta ghusya alaihi wa kana ya'malu yawmahu fi ardihi fa dzakara dzalika linnabi sallallahu alaihi wasallam fa nazalat uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum qara'a ila qawlihi minal fajr. Babu naskhi qawlihi wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyah.
وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر يعني ابن مضار عن عمرو بن الحارث عن بكير عن يزيد مولى سلمة عن سلمة ابن أكوع قال لما نزلت هذه الآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين كان من أراد منا أن يفطر ويفتدي فعل حتى نزلت الآية التي بعدها فنسختها. وعنه به قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثني علي بن حسين عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فكان من شاء منهم أن يفتدي بطعام مسكين افتدى وتم له صومه فقال فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم وقال فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر باب من قال هي مثبتة للشيخ والحبلى. وعنه به قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان قال حدثنا قتادة أن عكرمة حدثه أن ابن عباس رضي الله عنهما قال أثبتت للحبلى والمرضع. وعنه به قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن عزرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين قال كانت رخصة للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وهما يطيقان الصيام أن يفطر ويطعم مكان كل يوم مسكينا والحبلى والمرضع إذا خافتا قال أبو داود يعني على أولادهما أفطرتا وأطعمتا. باب الشهر يكون 29. وعنه به قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأسود بن قيس عن سعيد بن عمرو يعني ابن سعيد بن العاص عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمة أمية لا نكتب ولا نحسب الشهر لا نكتب ولا نحسب الشهر هكذا وهكذا وهكذا وخنس سليمان أصبعه في الثالثة يعني 29 و30. وعنه به قال حدثنا سليمان بن داود العتكي قال حدثنا حماد قال حدثنا أيوب النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهر 29 فلا تصوموا حتى تروه ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له 30. قال فكان ابن عمر رضي الله عنهما إذا كان شعبان 29 نذر له فإن رؤيا فذاك وإن لم يرى فلم يحل دون منزله سحاب ولا قطرة أصبح مفطرا فإن حال دون منظره سحاب أو قطرة أصبح صائما. قال فكان ابن عمر يفطر مع الناس ولا يأخذ بهذا الحساب. وعنه به قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثني أيوب قال كتب عمر بن عبد العزيز إلى أهل البصرة بلغنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم زاد وإن أحسن ما يقدر له إذا رأينا هلال شعبان لهكذا وكذا فصوم إن شاء الله لكذا وكذا إلا أن ترون هلال قبل ذلك. وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع عن ابن أبي زائدة عن عيسى بن دينار عن أبيه عن عمرو بن الحارث ابن أبي الضرار عن ابن مسعود رضي الله عنه قال لما صمنا لما صمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 29 أكثر مما صمنا معه 30. وعنه به قال حدثنا مسدد أن يزيد ابن زريع حدثهم قال حدثنا خالد الحزاء عن عبد الرحمن ابن أبي بكر عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
syahra 'idin la yanqusani ramadhanu wa dzulhijjah. Babu idza akhta'al qawmu al-hilal. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Ubaid qala haddatsana Hammad fi hadits Ayyub an Muhammad ibn al-Munkadir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu dzakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi qala wa fitrukum yauma tuftiruna wa adhakum yauma tudahhuna wa kullu arafah mawqifun wa kullu minan manhar wa kullu fijaji Makkah manhar wa kullu jam'in mawqif. Babu idza ughmiya asy-syahr. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad bin Hanbal qala haddatsani Abdurrahman ibn Mahdi qala haddatsani Muawiyah ibn Shalih an Abdullah bin Abi Qais qala sami'tu Aisyah radhiyallahu anha taqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahaffadhu min Sya'ban ma la yatahaffadhu min ghairihi thumma yasumu li ru'yati Ramadan fa in gumma alaihi adda 30 yawman thumma sham. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Sabbah al-Bazzaz qala haddatsana Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi an Mansur ibn al-Mu'tamir an Rib'i ibn Hirash an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu asy-syahra hatta tarawul hilala aw tukmilul iddah thumma sumu hatta tarawul hilal aw tukmilul iddah. Qala Abu Daud wa rawahu Sufyan wa ghairuhu an Mansur an Rib'i an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yusammi Hudzaifah. Babu man qala fa in ghumma alaikum fasumu 30. Wa anhu bi qala haddatsana Al-Hasan ibn Ali qala haddatsana Al-Husain an Zaidah an Simak an Ikrimah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu syahra bi siyami yaumin wa la yauman illa an yakuna syai'un yasumuhu ahadukum wa la tasummu hatta tarahu thumma summu hatta tarahu fa in hala dunahu ghamamatun fa atimun iddata 30 thumma aftiru wasyahru 29. Qala Abu Daud rawahu Hatim ibnu Abi Saghirah wa Syu'bah wal Hasan ibnu Saleh an Simak bimakna lam yaqulu thumma aftiru. Qala Abu Daud wa huwa Hatim ibnu Muslim ibni Abi Saghirah wa Abu Saghirah zawju ummi. Babun fit taqaddum. Wa anhu bi qala haddatsana Musa ibnu Ismail qala haddatsana Hammad an Thabitin an Mutarrifin an Imran ibni Husain wa Sa'id al-Jurairi an Abil Ala an Mutarrifin an Imran ibni Husain radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin hal sumta min sarari Sya'ban syai'a qala la qala fa idza aftarta fasum yawman faqala ahaduhuma yawmain. Wa anhu bi qala haddatsana Ibrahim ibn al-Ala az-Zubaydi min kitabihi qala haddatsana Walid ibnu Muslim qala haddatsana Abdullah ibn al-Ala an Abil Azhar al-Mughirah ibni Farwah qala qama Muawiyah radhiyallahu anhu fin nas bidairi mishalin alladhi ala babi Hims faqala ya ayuhan nas inna qad ra'ayna al-hilal yawma kadha wa kadha wa ana mutaqaddimun bisiyam faman ahabba an yaf'alahu falyaf'alhu. Qala faqama ilaihi Malik ibn Hubairah as-Sabai faqala ya Muawiyah asyai'un sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam am syai'un min ra'yik. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sumu syahra wa sirrahu. Wa anhu bi qala haddatsana Sulaiman ibn Abdurrahman ad-Dimashqi fi hadzal hadits qala qala al-Walid sami'tu Aba Amrin ya'ni al-Auza'i annahu yaqul sirruhu awwaluhu. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Abdul Wahid qala haddatsana Abu Muslim qala kana Sa'idun ya'ni ibn Abdul Aziz yaqul sirruhu awwaluhu. Qala Abu Daud wa qala ba'duhum sirruhu wasatuhu wa qalu akhiruhu. Babu idza ru'iyal hilalu fi baladin qabla al-akharina bilaylah. Wa anhu bi qala haddatsana Musa ibnu Ismail qala haddatsana Ismail ya'ni ibnu Ja'far qala akhbarani Muhammad ibnu Abi Harmalah qala akhbarani Quraibun anna Ummal Fadli ibnat al-Harith ba'athathu ila Muawiyah
radhiyallahu anhu bisyam. Qal faqadimtu syama faqadaitu hajataha fastuhilla Ramadan wa ana bisyam fara'ayna al-hilala lailatal jum'ah thumma qadimtu al-madinata fi akhir asy-syahri fasa'alani Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma thumma dzakara al-hilal faqala mata ra'aytumul hilal qultu ra'aytuhu lailatal jum'ah qala anta ra'aytahu qultu na'am wa ra'ahu an-nas wa sama Muawiyah qala lakinna ra'aynaha lailata sabt qala fala nazalu nasumuhu hatta nukmila 30 aw narahu faqultu afala taktafi bi ru'yati Muawiyah wa siyamih qala la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu bi qala haddatsana Ubaidullah ibnu Mu'adz qala haddatsani abi qala haddatsana Ash'ath 'anil Hasan fi rajulin kana bi Misrin minal amsar fasama yawmal itsnain wa syahida rajulani annahuma ra'ayal hilala lailata ahad faqala la taqdi dhalika al-yawm ar-rajulu wa la ahlu misrihi illa an ya'lamu anna ahla misrin min amsaril muslimin qad samu yawmal ahadi fayaqdunah. Babu karahiyati saumi yaumi syak. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair qala haddatsana Abu Khalid al-Ahmar an Amr ibn Qais an Abi Ishaq an Silah qala kunna 'inda Ammar fi yaumil ladzi yushakku fihi fa utiya bi syatin fatanaha ba'dul qaum faqala Ammar man shama hadzal yaum faqad 'asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Babu fi man yasilu Sya'bana bi Ramadan. Wa anhu bi qala haddatsana Muslim ibnu Ibrahim qala haddatsana Hisham an Yahya ibn Abi Katsir an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la taqaddamu shauma Ramadana bi yaumin wa la yaumaini illa an yakuna shauman yasumuhu rajulun falyasum dzalika shaum. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad ibn Hanbal qala haddatsana Muhammad ibn Ja'far qala haddatsana Syu'bah an Taubatal Ambari an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salamah an Ummi Salamah radhiyallahu anha 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu lam yakun yasumu minas sanati syahran tamman illa Sya'ban yasiluhu bi Ramadan. Babun fi karahiyati dzalik. Wa anhu bi qala haddatsana Qutaibah ibn Sa'id qala haddatsana Abdul Aziz ibn Muhammad qala qadima Abbad ibn Katsir al-Madinah famala ila majlisin ala fa akhadha bi yadihi fa aqamahu thumma qala Allahumma inna hadha yuhaddithu an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza intasafa Sya'ban fala tasumu faqala al-Ala Allahumma inna abi haddatsani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam bizalik. Qala Abu Daud rawahu Thawri wa Shiblu ibn al-Ala wa Abu Umais wa Zuhair ibn Muhammadin 'anil Ala. Qala Abu Daud wa kana Abdurrahman la yuhadditsu bihi qultu li Ahmad lima qala li'annahu kana 'indahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yasilu Sya'bana bi Ramadan wa qala 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam khilafahu. Qala Abu Daud wa laysa hadha 'indi khilafahu wa lam yaji bihi ghairu ala an abihi. Babu syahadati rajulaini ala ru'yati hilali Syawal. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Abdurrahman Abu Yahya al-Bazzaz qala haddatsana Sa'id ibn Sulaiman qala haddatsana Abbad an Abi Malik al-Ashja'i qala haddatsana Husain ibn al-Harith al-Jadali min Jadilati Qaisin anna amira Makkah khataba thumma qala ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nansuka lirru'yati fa illam narahu wa shahida adlin nasakna bi syahadatihima fasa'atun Husain ibn al-Harith min amiri Makkah man amiru Makkah qala la adri thumma laqiyani ba'du faqal huwa al-Harith ibn Hatib akhu Muhammad ibn Hatib thumma qala al-amir inna fikum man huwa a'lamu billahi wa rasulihi minni
وشهد هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم وأومأ بيده إلى رجل قال الحسين فقلت لشيخ إلى جنبي من هذا الذي أومأ إليه الأمير قال هذا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وصدق كان أعلم بالله منه فقال ذلك أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا مسدد وخلف ابن هشام المقري قال حدثنا أبو عوانة عن منصور عن ربعي عن ابن حراش عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال اختلف الناس في آخر يوم من رمضان فقدم أعرابيان فشهد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بالله لأحل الهلال أمس عشية فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس أن يفطر زاد خلف في حديثه وأن يغدوا إلى مصلاهم فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس أن يفطروا زاد خلف في حديثه وأن يغدوا إلى مصلاهم. باب في شهادة الواحد على رؤية هلال رمضان. وعنه به قال حدثنا محمد بن بكار ابن الريان قال حدثنا الوليد يعني ابن أبي ثور وحدثنا الحسن بن علي قال حدثنا الحسين يعني الجعفي عن زائدة المعنى عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت الهلال قال الحسن في حديثي يعني رمضان فقال أتشهد أن لا إله إلا الله قال نعم قال أتشهد أن محمدا رسول الله قال نعم قال يا بلال أذن في الناس فليصوموا غدا. وعنه به قال حدثني موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن سماك بن حرب عن عكرمة أنهم شكوا في هلال رمضان مرة فأرادوا أن لا يقوموا ولا يصوموا فجاء أعرابي من الحرة فشهد أنه رأى هلال فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله قال نعم وشهد أنه رأى الهلال فأمر بلالا فنادى في الناس أن يقوموا وأن يصوموا. قال أبو داود رواه جماعة عن سماك عن عكرمة مرسلا ولم يذكر القيام أحد إلا حماد بن سلمة. وعنه به قال حدثنا محمود بن خالد وعبد الله بن عبد الرحمن السمرقندي وأنا لحديثه أتقن صح؟ قال حدثنا مروان هو ابن محمد عن عبد الله بن وهب عن يحيى بن عبد الله بن سالم عن أبي بكر بن نافع عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ترى الناس حلالا فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصامه وأمر الناس بصيامه. باب في توكيد السحور. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن موسى بن علي بن رباح عن أبيه عن أبي قيس مولى عمرو بن العاص عن عمرو بن العاص قال عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. باب من سمى السحور الغداء. وعنه به قال حدثنا عمرو بن محمد الناقد قال حدثنا حماد بن خالد الخياط قال حدثنا معاوية بن صالح عن يونس بن صيف عن الحارث بن زياد عن أبي رحمين عن العرباط بن سارية قال رضي الله عنه قال دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السحور في رمضان فقال هلم إلى الغداء المبارك. وعنه به قال حدثنا عمر بن الحسن ابن إبراهيم قال حدثنا محمد ابن أبي الوزير أبو المطرف قال حدثنا محمد ابن موسى عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم السحور المؤمن التمر. وعنه باب وقت السحور. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد الله بن سوادة القشيري عن أبيه قال سمعت سمرة ابن جندب رضي الله عنه يخطب وهو يقول
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamna'anna min suhurikum adhanu bilalin wala bayadul ufuqil ladzi hakadha hatta yastatir. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Yahya 'anit Taimi wa haddatsana Ahmad ibn Yunus qala haddatsana Zuhair qala haddatsana Sulaiman at-Taimi an Abi Uthman an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamna'anna ahadakum adhanu bilalin min sahurihi fa innahu yu'adhdhin aw qala yunadi liyarji'a qa'imukum wa yantabiha na'imukum wa laysa al-fajru an yakun hakadha. Qala Musaddad wa jam'a Yahya kaffaihi hatta yakuna hakadha wa madda Yahya bi usbu'aihi as-sabbabatain. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Isa qala haddatsana Mulazim ibn Amr an Abdullah ibn Nu'man qala haddatsani Qais ibn Talqin an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulu washrabu wala yahidannakumus sati'ul mus'id fakulu washrabu hatta ya'tarida lakumul ahmar. Qala Abu Daud hakadha mimma tafarrada bihi ahlul yamamah. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Husain ibnu Numair wa haddatsana Uthman ibnu Abi Syaibah qala haddatsana ibnu Idris al-Ma'na an Husain an Sya'bi an Adi ibn Hatim qala lamma nazalat hadhihi al-ayah hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad qala akhadtu 'iqalan abyada wa iqalan aswada fawada'tuhuma tahta wisadati fanadhartu falam atabayyan fadhakartu dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhahika faqala inna wisadaka la'aridun tawilun innama huwa al-lailu wan-nahar. Qala Uthman innama huwa sawadul laili wa bayadun nahar. Babun fir rajuli yasma'un nidaa wal ina'u ala yadihi. Wa anhu bi qala haddatsana Abdul A'la ibnu Hammad qala haddatsana Hammad an Muhammad ibn Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'a ahadukumun nida wal ina'u ala yadihi fala yad'u hatta yaqdi hajatahu minhu. Babu waqtil fitris shaim. Wa anhu bi qala haddatsana Ahmad bin Hanbal qala haddatsana Waqi'un qala haddatsana Hisham wa haddatsana Musaddad qala haddatsana Abdullah ibn Daud an Hisham al-Ma'na qala Hisham ibn Urwah an abihi an Asim ibn Umar an abihi qala Nabiy sallallahu alaihi wasallam idza jaa al-lailu min hahuna wa dhahaba an-naharu min hahuna zada Musaddad wa ghabat asy-syamsu faqad aftara as-shaim. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Abdul Wahid qala haddatsana Sulaiman asy-Syaibani qala sami'tu Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu annahu yaqul sirna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sha'imun falamma gharabat asy-syamsu qala ya Bilal inzil fajdah lana qala ya Rasulullah law amsayta qala inzil fajdah lana faqal ya Rasulullah inni alaika nahara qal inzil fajdah lana fanazala fajadaha fashariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma qala idza ra'aytumul laila qad aqbala min hahuna faqad aftara as-shaimu wa asyara bi usbu'ihi qibala al-masyriq. Babu ma yustahabbu min ta'jilil fitri. Wa anhu bi qala haddatsana Wahbu ibnu Baqiyah an Khalidin an Muhammad ya'ni ibn Amrin an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu ad-dinu zahiran ma ajala an-nasu al-fitra li'anna al-yahuda wan nasara yuakhirun. Wa anhu bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Abu Muawiyah anil A'mash an Umarah ibni Umair an Abi Atiyah qala dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu anha anna wa masrukun faqulna ya ummal mu'minin rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ahaduhuma yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu as-salah
والآخر يؤخر الإفطار ويؤخر الصلاة. قالت أيهما يعجل الإفطار ويعجل الصلاة؟ قلنا عبد الله. قالت كان كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما يفطر عليه. وعنه بي قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن سليمان بن عامر عمها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم صائما فليفطر على التمر، فإن لم يجد التمر فعلى الماء، فإن الماء طهور. وعنه بي قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا ثابت البناني أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه أنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات، فإن لم تكن حسى حسوة من ماء حسوات من ماء. باب القول عند الإفطار. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن محمد بن يحيى أبو محمد قال حدثنا علي بن الحسن قال أخبرني الحسين ابن واقد قال حدثنا مروان يعني ابن سالم المقفع قال: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما يقبض على لحيته ويقطع ما زاد على الكف. فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وعنه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا هشيم عن حسين عن معاذ بن زهرة أنه بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر قال: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. باب الفطر قبل غروب الشمس. وعنه به قال حدثنا هارون بن عبد الله ومحمد بن علاء المعنى قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: أفطرنا يوما في رمضان في غيم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم طلعت الشمس. قال أبو أسامة: قلت لهشام: أمروا بالقضاء. قال: وبد من ذلك. باب في الوصال. Gimana? بس Gimana? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam.